Labour Union ajakong kepathe ponbom pen labour atum an aphan kacheraikom dunthip unji aphan pini Nijang Karbi Anglong rong throksi ahavar along West Karbi Anglong Labour Union tiripi amei atum pen rong throksi ahavar along sitame Labour Union aro keseng ponthu amei mesen pen kepaman pon. Birta keripdun long ateng pulote Labour Union tiripi amei atum pen jakong kachepathe ponbomji aphan Nijang Karbi Anglong aro sitame prekjam ahavar along Labour Union aro amei keseng dam abirta penang an ripdun longlo. Lason thakthaksi pini lethot sitame rong throksi ahavar kedo kam kachoklem pen hemrit kachelang kachelana atum pen Labour Union tiripi atum aphan chopha ponsi rong throksi ahavar along tame Labour Union aro mesen pen seng ponthulo. Bangso along kacheja ponji aphan meiphu Edison Enghi, chunbang Sukuram Sagra lapen Dhonison Kramsa pen kedanglok penang an atum aphan lasonsi prekjam arpu pek ponlo. Pini labangso Labour Union aro keseng pon amei along WKLU ameiphu Manav Kramsa chetongdunsi labour atum aphan ilitum kacheraikom dun nangji lapen labour aron heihui alam rat aphan jumesen pen mei kedo pon ahut than ponsi labour atum aphan ilitum ansose cheraikom dun thekji lapen prekjam akesung kachetong angbong pen ilitum kacherap kacherai dun thekji aphansi ilitum Labour Union ajakong ansose pathe ponthu nangji pusi mei kedo ahut rat aphan than ponlo. Rong throksi ahavar along bangso Labour Union aro keseng pon amei mesen pen paman ponlongsi jasemet Labours Union tiripi keja pon atum pen kemang pon aputhak pen sai mo do-an tame keklem kedam ponji aputhak pherangke pen kachepathengno pon ahut Karbi Anglong arat aphan WKLU ameiphu Manav Kramsa pen kipi pon abirta le angton pen arju pon sinang. West Karbi Anglong ladak Satgaon alongsi pini keseng aphan longlo, Labour Union pen Dongkamukam lapen Satgaon. Lasi kedamtang apor sitame la Dongkamukam along keseng dolo, masi alanglitum bang sitame politics along inut banghini atum dokok, masi alanglitum bang klemklelo pusi neliphan nangpulo, masi akaprek atum aphansi pini dak thik ponthu nangkoklo, lasi Dongkamukam Satgaon lo, la Dongkamukam angkang kaparlo an atum preng pen ladak Kolongna lo, pen ke lasonsi Borthol pen danglok penang angkang dak do, lasi nelitum pini ladak West Karbi Anglong pen ladak Dongkamukam lo, la branch committee keseng padolo, dak Satgaon pen pacherop rapetlo, lasi nelitum non kevangji ephrang labangso Labour Union kapangtang ponji aphansi nelitum non deng ponbomlo, ilitum abangke Labours Union, mane la mistri atum aphan, labour atum aphan laso keraikomji aphansi nelitum la Labour Union abangke kangthur pon padolo, lasi nelitum ladak West Karbi Anglong pen sitame un-an pensi nelitum keme ponji aphansi muhejong sitame chingvai pon padolo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.